خاطر استخدانا ارزوني بالنسكحنا نوشتقينا ترقشت عضي حيزو ديشق علينا ارزوني بالنسكحنا نوشتقينا ترقشت عضي حيزو ديشق علينا فوقنا مخنا نانو سقلينا ترسيني يشنا صاح ميرا ضحكنا رامنا لكرشي مرشون يحبينا هاولي قوامر كورا شخبينا صغير شو قلتنا شان نقول شو شو كوست شو اسمه شو ليل شو ده ثاني ما ترجع يا شو اقرا سم بروست از بيجات هوغان شيخ كوير مو خير سكوير دبيلو استرجعت ناخ شيء غوقياس ليش وشو اقرا شتان زادس بورك شو كوير مو عشان بس شيء دقع دق دين شو عدق شيء دقع دق اتو ما اخر شاش بورشا ناخي حالي شو كيسنا قويرتا قويتر دشون Eto, itšaidin otan hodie bo es deo sur taideo etcho adeg shash dir dushe eto bala ale. Eto, shash zudri buh karbo leish bi bushuk jiza yoli periu. Shash borsha ta nakhila ara yoli da ale shay arjber khalayaq. كيف يرشبوي كرسنا عشان خوير عوصة بش صاقون كواك باقان سيتك دات سون سانتا المواحم يعادر بوشو شو اريل شو وجش مخدر شو اخ نيخ كير تالي وخانو ضباش بوليش دنيا انا باينتي يلق شعر وقع ميتي شبو قلو بويش تقلو بويش ايش قولي ايتا شو يو تاني يوخي دعلج ان تريتشر عيني وبيرق دع كويس انتو نوختي بيرق ويزي داخوت فري فلسطين فري ايش هن بديل دايا شو تاق تيلق شنو سوتشا بعض شو باي مرتا وستاق شو خوري Marshall Dushik Maserga. Khalif, assalamu alaikum. وعليكم ماشغول Khalif, и Бусур Пачалш, Масит Танах, и Палестине, Байрак, Эйб Мекшдат, из meeting Шемекшдат, запрет Магазин. вообще запрет Багду идуй. صادق شاوح ايوه اتشاغن كميرا بيش بوصل بيرجش دايجن تنعطاق شو ميولوريو بس ده باي توان بود ابوی جهادی شای موات بوش با شای وجه بو بوچانا هو عايز نخان سودس كلام صورك بو بيسيتش مشكو بعد ده تروكو هاشا كروتشي شو قيس صار شو شو قوم شعتان приходу да شو قيس Вай ногчи бац, отца переживает, что это палестинский болельщик. Цер صحيح أو تطق цер يقي أتعرفشان ووش إنزري غولي دق غولي ما بويز ووش وين شولا إنت مثلا وي غلغاي مودو إز ووش إشت ووش مغتسان هدات تاق царца öpшел, царца яшел, митингшта öpшел, байрقش حقير هو قدو بشي حلو بول مليار عشر عربة شي بايرق لست شيل اللي طودقش شاش بو شش نشتيقيش باش ارقش посей ногчучур беженш бу хаюш в Европе нақару Палестине вообще дебилы مش غوبي دو أدمي غوبي خلر باندوش и пал бьют подмешаш, короче, шабеги глупые дух действительно. Им надо донести, им надо объяснить, объяснить вещь, уж хитро больше бать. Не войдешь, что хабашки, лудо бахш больше был, на, ходят то, не знаю, войдись, микшта, а что и каждый второй говорит вот таким. Но мне говорят, что он заголодовал. Шедюзлка однозначно, и это значно. Просто все на осишкаги. Заголовал, мне говорят, заголовок, мол, короче, что там, заголовок, уж начитанный был, что умно дьются,
они начитанные, они могут, короче, любое, молодая голова, там будешь, они начитанные, не надо их слушать. Если будешь слушать, вот дело, я говорю, вот так, их не, В короче, так сейчас идет. Даже Вегалвак шел Бусарбставич Огил Хилвишу Сапитов. нет, вот выиграл, что был выиграл, ну, на самом деле выиграл и счастье, выиграл там харам, А им хаксон пьецо аспросер и кверчу те и kötü чуца ну, охен истомуş, ска короче. муэдреца. Пьеч сагор решать мудир до сахсон ханг хаж мегардо ханг хаж мегардац. Куда дешло пьеч сагор. Я сам решу сэн еша еша. Ишиш А, корт бац для шмот этого бац. надо другую работу нести, короче. Ничего себе. بصوا والله مصو ديني لدو ديشتو ديل دالت اخيش والله مصو هم لدو ديشتو هوخار خديتو وخار خديتو وخار خديتو مصر خديتو وي بصوا دلا وي لدو ديشتو دالت اخيش دلا هايلادوي анализы еще имисту и важнисту хунисту وهي просто يدعي чана ша тахуй вот куроват. Значит, короче, он был, короче, хочу, короче, хейл лучше, але сасу сан хейл лучше. Ну, тахуй, вы как так лгдишь, мой, бусу бакдик лгдишь, мой, Hey, де лгдишь, мой, де лохшола. Интернет, масумаю, пускай ищут. hey. Isso подлем левым неком халату. Ну, да, ну, Берза, хубот, я так все абсолютно. Tamir яхо шо ватсин. Ганс хуботе, ганс, прям окоп шураво, шумоцо. Та проблема мион ганс, инти. Вот, она держит дегам ацо, шва халат водай, шва, та уй, шва. Toen ze milo sa em zo duislecht sahabar em dice sa son milo sahabar duicho wahi. Им вообще, сум хеза, ватсин, до крыга, наши гуйтесен. Издавай энчухтерду ганс и вори берсер. Берза, Сталин, сур, центра ватой. Что-то, кто-то мягкий. Пялка, не шталавой, беря, Сталин, кватти. Bir san oho chua. Берзар, о, швук, шва. О, гага, трибунал, я царс, шану. Вон, ты один гишт, полностью, адуч гага. Трибунал моих, а ты ходишь полное руководство России, я. Просто вопрос только во время. Сега, адвокат, вот, без берзации. Миск будет, а ты хват. Берзар, шехир, да, сега, шлышит. Bir san son voish vol der gitsin. Güzel mi de to. Bir san voish so. Берзар, о, что, ор, хочу. Var chawi listul chua wati. Vamos, чумать. Khilta bu. Микрофон, халселати национ. Давай эри ганс эл ники на гуй халиф. Хорошо, сегодня лучше ему отдохнуть. Там перебор с хрусталем. Aysa dinnek soda eller moja. Не, bir san ta просто так гушен. Bir san не ta ma dachun, ta не Самому ждать информацию сейчас, тем более там ночь. Сейчас садишь, более док. Ватчину bir san na to. Larujaš boh što so možeš galēt, so bohdek adīcen. Problēma, halā sagat doch bersēren. Не ta zo. Đi chúa số sai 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 đứng đầu với chúa để đi chúa số
Bersers, dikom düz, ahil delek düz bersers. Не, простой, ой, простой такой, дикант, абсолютно, короче, они واحد Lamos marach soda والله. إن شاء الله lamos marach. Vamos, Марасу, إذا تمشيك هاتشاردو, это, ну, что, круто, ну, я не думаю, Маламаз Мара, я был шутить, мяш, очень Amela, selam mamlots wat oyurt mal chulde. لا لو دولي تو خبر Wat دي met de zegt ik dat zur ketik asalikum aljan dulshul اه achli اه tato. короче итадагах короче иста косиш нисло цанкос ниш исло конкоси асаул ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат асаул тастали друзья шулса друзья шбу И вабарикату аль 30. да сработались что рабочий это иста так резко короче здравствуй Эльч ишкитер мабати ауюз айрам завалер мадайта там им надо ассаламу Nix lu алейкум asam dal dies adni landone o hajo. Dedik heel marsh wo bosh kivis kom madit alle på emaro. خلعوا ديك خلبوا باغر خ تنسع عيال هالبا كيفنا غير في الودي سعيد دوي إما قال دو يشنو صلى الله عليه وسلم عرب الشكوتر دين إما دين ليسر عم صباحا عم مساء وش خلع عيريدك خلعها سيريدك خلعها إما قال ويك السلام عليكم آل بوفعل يصير الموضوع وعليكم السلام قال لا أرسل ذلبيت لقيت يحذر مالبعون وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كيف يعطي تسوي هاليوم كا حون أكبر يدن خلال حسن هذا حيوح حيش حن يبيزم خيل بيز شبول وين يقطع يزمن يفتح نت يخرج يبيزم ويقيء بيزر باسر هو تسلوي يسلم يتغلق دو تلا وين يغلق ضد بردي نوين يغلق الموفي ده شو يقطع الكل Agar khazaro lo agar khazaro riq du mat riq du altardi nawen bo riq datchum bo bizda de noche riq tolq noche riq qaamin bo khanqa urmi awech lacha arxu shagwat ul shoyoq shna zudr nasiyot dash ishdo bet tush shagwat tu нет aamin naqlo shawale خلي والله بالله им цахаш духу молодежь мою из дедик хуха элч هو دي ذات цахаш нахм бой тан лердина ist halt der lahu дедик хила элч это хаш бац короче представь да короче молодежь такое короче пошло из дедик хил или бюсти хил или عري хил элч из дёла ال хаш сават и halt der уже оно уже прошло из вот чуден дуи дан лежен сочва схачи потом волчуса что сочва хал понимаешь ворох свах короче как короче хуадис муадис хуадис и масхилла и модер салам алейкум алчан ва рахматуллахи ва баракат дистан цаха просто Solita. Mabara, assalamu alaikum. Så mirne ubo, gusan umdete walbo. Något halgat huis tjej smitti. Is tjej etih pisko anekdois arbos. Så jag mirne bog det. ну потихоньку чудо لو شو دول لندو ده داخليس خدو خيان شغلتي ما شغل بوكسول خاص خيتا دوش كدان تيجا سوم تيجا دو ما شغل ما شغل ما شغل марш варел, марш адиквел, бюз диквел, и цулхазум шлама дати, а тут одним словом, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, ва рахматуллах, туда. Суна чудвельный, примерно с чудвельный, скажем, цахен чуа.
خين شوح تدولين أس أيس تدولين ما دوي сосая бех мабой. Пока не услышал вас, допустим. Ёхтул ты, короче, ладу лавил, ладу в общем, садакчуа бешма бар бершал, иш та шо зане связи вел, на самом деле. И до этого я также думал, так же, как этот Валикум Ассалам, Масума, Медекума, вот так же думал. В общем, короче, потихоньку из Геофорсу, допустим. Так, 53. Хуба Андур Швена Гайшинсу, и да, Шуба Андур, Эш Лючто, Хабар, Швиг Ладуа, короче, Reza xil ish wol fuch sokru sason shwart xil bu albas ar khabar ish diz duba diza duch sa patiron ku wolsh gwer wo tsawol tsawe shahig khir hogona короче 53. именно ويتشوحا أم بالي حوين وقتك أم بال بيشبو وت أدم تشو غير نادو أردلا دات قيتش بيتكش كللا دات غاس قي بويش باتوين قيت يا بوسويتسكي أكتوبو اتكست ناري جردوشن إبودو اتنا أوستوين شا إردان يتنا الحوي أنوار غاس قيخا أنجليز كيخا شي بوبين تاقو يوضع أدم حولي عدولشا صبوحشي لديوش أشتو آخي أدعلو يشوات ملونو خطر شليش بو سلام ديال جو خوال ديال بوش ويليلو شتوش تلهم دي أدم إيش حولي عدولش التغن أدم أردا لا التغن بو بدو سلغن كندوقو شاش حلق مسوك أمن شي خلق شي غلق دي عيري ديك خلحة سوري ديك خلحة بوش خلق أتو وينا كاكبوتا غاز كشي بايدوش سنة تاجر وحية دولسن تار وعيغي نبوغشة شاوين تاع بيتش بوش بوشولي تغليش دينا إيش تحولدو استقليلي لك وتشاوين do sorry السلام عليكم الديز هالديز والديز элч харам до это я помню, это я знаю, это я сожми мавацу локко усосуна изначально вайс собаши вахабиш ёб болш хена причина ой уж бейсбол сомнений хилса ё короче вука короче ежин машин дергану шабеги короче подкупить шабег бог да был что я цар бочин рейс хилда сой один раз короче цар бочин иш не смогу цало так цар ходится ажа короче шудинш моду ايش ووشة كروشي جرخت ووشة شيء كيشنش دعسة واللود ايش دعول شلوش ووشة كروشي شدنش ايش ووشة بين метк шо типа было такое может быть было да может было а может не было я не знаю но я не слышал ну гиндасун хэшум дацай ну хэзум дух короче из-за вовшة шдниш эйч шейь кешниш уйлет ровати ухар уйлет ровати да, и бусол дня, короче, хараму, и вот им жаду бусол тынч иш чуренду, и арбойдин, да, в данный момент, короче, vil читать, вошаду, арди, он один морди авай, он один морди авай, он морди авай, что, и дегги муж даду, короче, член, да, и дегдин, دقي خاصك دويتش كروچه خاصك مو خلصنا هو ذكر ديش والله هو вообще никто ну короче одним словом а бусол дин цахал ди что цаэл да бош ишт хабаш душ хаден тухони вот они этот проносит нам а мы верим потом вот этому о багализу мадей ишт мадей воше шеднеш веш шеше кешнеш даца воллич лел мадей вой ош низ сахул нач уж низ хул бош ишт потихоньку короче
зажим российской, короче, пропаганде, поэтому, короче, заранее продуманный его систему, заранее нести нахуй система. Зараз он мой это член этого союза. Ищет положение, шукра. Кенти, маршал Душек Масарга. И Кавказский сборник, 3-й том. Самый ешний аж Волконский связь имел. 1958 год. Перед этим, как его, сдачей Шамиля в плен. 1858 год. Ешний аж саму. Ну, короче, сега, в 1858 году Волконский связи Ньюс, Кавказский том, третий том Ньюс, это как бы в то время Язинова. Там рассказывается, как Шамиль призвал тавлинцев взять в плен чеченцев, которые отказываются воевать. То есть не тех самых чеченцев, которые, не воинов, а их семьи, женщин и детей. Короче, они берут в плен и тавлинцев убивают на Шаро, река Долча. Их настигают и убивают, и полностью разгромить бой. Короче, потом, после всего этого, в Шарое, где дислокация была сына Шамиля, именно тавлинцев, текти очи, сега уж разбить бой. Да, короче, в Дагестан их как бы прогоняют. Те, кто остался в живых, убегают в Дагестан, а остальных всех там убивают. Ночью. После этого только Шамиль сдается в плен. Ешни, Волконский, чего интересно, видишь, у меня есть эта статья. Это без этой статьи мы знаем, чуваешь, она специально чувает изначально. Нигде он там со скалы не прыгал, Представить, да, еще? не лучше. Все старший кант цан аманатство, давель, расшан чувает, ну царис. Она со скалы чукосвель там, бурку завернуть один может, это все сказки там. Цинцане, кови сакала цинцавиан. Сам убежать, виноватец, он сам засланец варизом изначально был засланцем. Буга его встречали. Я и говорю про его Югбахте сына. там Его был. сын. Югбахте это был. Молнаш встречали его. Дешанах бубо швайну кали халхи бахкина лашбац. Царь штейками даватель. Мулита аясан галакать. О, дешан сагуя дать. Ну да, цигалебинок. Да, вот. Сега ситуация мою, я вообще был, ну, как бы, бадыгдич, новый фундации, сюли буш, но интересно было то, что, оказывается, когда новчи отказались воевать за Шамиля, именно Ламру, вот сега Бюшберг, когда эти гаски уже подошли к Шатою, типа чеченцы выбрали из двух зол меньшее, типа ну полностью Гаски делал, он собой выбрал на царя. А до сега ездим, но самый интересный момент, когда новчи отказались воевать за Шамиля, Шамиль приказал тавлинцев, чтобы они взяли аманатов, то есть пленных, женщин и детей из числа чеченцев. Когда чеченцы узнали об этом, чеченцы ринулись защищать, как бы, защитить свои семьи и настигли их на реке Шаро-Аргун, где они были все убиты. И те, кто остались живых, убежали. Сега язен. Что интересный момент есть. То есть, представляете, Шамиль приказал взять в плен женщин и детей чеченцев, чтобы они дальше продолжали воевать. Но ночи наоборот пошли и освободили своих женщин и детей, а тавлинцев перебили. Ну, изделки доком дать изам, да, и до этого хилы там и ждать. Но то, что он за халятся уже давивший, Питер давивший, но по дороге он заехал
к этому, навякан духану там на пенсию, Ермолов, и вот все Холцинах, все с ним он, Ермолов, сами, он там с ним, он с ним без свидетелей, ну это кто его вербовал, да? Он с ним где-то часа 4, говорят, там, говорил, о чем говорили, неизвестно. Я так слышал, что чтоб он замолвил, что обсуждать, что вербануть мовили, да там, и царю замолвить, за Ермолова словечко должен был он там. И Бог сказал, он тогда. Он в опале был тогда, Ермолов, за него при встрече с царем, ну так, он док сега, иш Бог, шезаксон сега, да. Он был завербованный, чем аманатство, шекан твоковек, да, вель, في حلقي الوزود دو كانوا يوزود إتارجية تن فيتشتن يكواتين Моя мать война устарела. فتاكي تا متنا مدون цена هو полководец, полководец вас обычный мула он там, мула он был, мулил он, бешенца гуал, а ты это хаюма да сега, ничего он там ердуэльца, не командовал, ни в одном бою он не участвовал сам, чтобы дагает Бог учал дух чана, ни в одном бою, за два дня он обычно соскакивал, и кано, ешь выиграть, ничего вечера там он появлялся. Ой, Бог и Сербия. Не то, что не он не участвовал, Леха. Даже эти тавлинцы, оказывается, не участвовали особо ни в одном сражении. Не участвовали, не участвовали нигде, ничем. Где они там участвовали? То же самое. Да. Вот я прочитал разные статьи вот этих и Волконские, разные эти Атамаш. Я там обратил внимание, что вся война была на территории Чечни и всегда воевали чеченцы. Ну правильно, не истукайся. Где они там? Чечни и Дагестана, тебе Дагестана, саатонцы, бинацар, они там воинством бинацар, царскими войсками, милицией организовывать, они нападали перед царскими войсками, Хилбукуш, всегда. Раскоштансон, Раскоштансон. Да, ведь я шел, тоже, а чубяхан, царь чубяхан, бушадыш. О, тмут или таэль. Шеш, но освободить детка, жуды бейш, да, бяган, организовано, Россия организована, Мадари, Карамахи, Чабанахи, царь организовать, ну, тяр собой, что вот это араболи, танцигар, специально, дином дут ахквеш, халаги, танц, ерсюли, аварч, и лакчи, халаги, тан, о, на нас напали, бош. До сих пор цунах дожил деш Путин и сами последний раз они целый месяц праздновали победу. Целый месяц у них праздник шел, а ты еще там день отмечать. Не что вот Путин лавин, тяжко каркамулш. Сидел зудрыш барсаню, каркамулш. А последний год они целый месяц праздновали победу. Последний год. Iemand er uitstaan het epic quotams oslosse. O, bratje, box, that's Масар ветеранов войны, Киевчилеш, Масар Нацанский. Где Шмадова, Лемадет, обычно самол тигр, хау, всегда нас подставлять ежду. Лемадуку задючдик. От бинти алидеш дуй бош. О, цадешан саголи. Ой, Мирзай, ой, мор, 10 лет мулил там, айца. Имам в Чечнихил. А потом, да, он. Я приехал к себе домой, бош. Халик Чавалар, туда вот и дались. Как раз дик не слурит. А говорит, а куда? Бан махе лёгок адвич, Степашин, Вахан Хавич. О, у них так хорошо, у них даже в магазине
продавцов нету, просто так ложит на честность до того, О, короче, никого пьяных нету, бог, да? нету, Никого пьяных нету. Надо по всей России Ganti, распространить. ganti. Идеальный, чтобы Аллах принял Saat и он чтобы простил нам дрова, все наши грехи. короче, Мухаммад Расул преувеличил капитан, мои планы, качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я в Дагестане родился, я в Дагестане жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь там, но моя душа, моя любовь, моя близость с дагестанскими братьями. انت я حموال нахожусь там, бах, там, цеёк, шец. Я нахожусь ابا там. اش شو عطات عين هارين سوق تقن تلويدن عوالن شجترك اخبو عجلان شو عطم صاي Nochchol, договариваюсь, сама дирдать. Летун баркала, савер. То есть, почему я это говорю? Вы нохчол, дute вы? И нохчол, богатство дute, ши дирт, ши лилерс, дагай демонстрировать, да есть что и нохчол. Европе, оhaojene, هنز هوش وين خشيات وشوين بلوكيروات ينو هيت سعودوس كأراي وغن شخينا صو حاجة وغن شخينا والله İndir çetvel bo dandat etbo zudrşa bojerşa ter woşoş özdengi yoç woşi eşniş beş woşi siziz beş ahso hunerden al ahso an idüç der elhamdülillah honoqçu çok tannena khiş dot شو بوش بزودري ويتبع نرش دعبا نرش بوجي تار ووشش إيمن إيه إيشان ويت ديسكوسي وي هنا وي مرتد شبوبوش بوشار ووشش ديشتول قمل شين خد شين لرجع تيشر داتشو وتصل أزدن دوس ينخ شول نيستا كيلومتر أولو دي أشتاق دوسر دات أزدن دوس قمل دوي تندل النخ شول متبع يتي أشياء شنجز إذا شين ديخت بصل دعاي تيشتو تندل حسن البصري بوشتا وق علم خل أولياء خل شاتابعين خل تعلق عز الناس بفعلك ولا تعزهم بقولك وريل حالته علمنا أخي خلاي قمل شيء متت ما بيرش هي قملته شيء ديغت بيرش شيء ديغت مسل دقايت الشام إيش تخيل ديشتر وهم نتسيق عدك إيش دوتي وين قشتو وين خوشتو سقيت عنهم من رياضي تقول هون تقول دو عيوش عنهم من تعلدر شنو شر الوين تعدج تندول ديسكوتير وقت يغيرت وين يا بو يستوي تي وصل كده بروس داجي بروي على это его соль. كده بروس داجي внимание обратите. على غازوة حقيقين أجا دمينوس بياتم قدو حقيقين أحمد عايش قيقير الحمد لله غازوة قيقير شاءت غازوة يقع على التر ويتونا تولر تولر مهم ويتونا تولر ويتونا سنة بيت تبدري غازوة قين سبدر وتنادى اتبتشركنوت أنجني وبيجال هوش سندو هون غازوة هوش ما بودي هوش هند بودي شو بيش بودي أسبوع إنه أحمد حشاء وأمي Ahmad, Shannon, Sa Boyer, участвовал в делах. اصلا صعب يبدا وقت فزع والله صعب دي قالوا وقت دياتي عجبته غدا صعب شيك جاش دوتش فضيت دوك سوسنر دوكبر alsın emloy öyle hayıtır et. Şimdi sen yok har قست شور اقصود بغل دود شو محمد دوال بوانا واتسي بس ثاني بتسوق برلمانتي قيش عبا ولا تسال ازرق ديلا وين بينه وهر وين ناقص هون ناقص دي بيس ايش توار صار с 13 июня и Ахмад Даш حاولت промежуток я являлся председателем Верховного шариатского суда. Тмасхадовса из шариатские проблемы в январе-феврале 99-го, в этот период хайканели твой за введение. И мудр хайон в феврале, как раз, кстати, Мухаммад тоже, Камал Хилер,
شورى هنا شورى غير بسايا وار كروش اي مسخه دونا اشتا اپوزيتي مايري غزنيه ساند هون احمد عجي محمد تخو صادونا مسخه دونا واستيدر صغينا ديستويت لنا غزنيه اللحه تاق وجي مسخه دو كروش كتب اني روكي نوغي سفيزالي مشي دقح فهر وش دو شا محمد الدر شورى خلات ثم دقم الغير ده هو ده وكاكرات سيل كم تسفين تيزو شاتين عشوق سيلس تنوير الاذهان من روح البيان وشتا تفسير شتا قران تفسير صوتي حيو بولني داتي شورى هو يزن كونسبت يوشتون شورى это просто совещание например محمد هر حاكم هو تعام ده دقدي انا خون تعال شو يهون تاع بروجريس يقي شي بلط تاع عام نيسته он созывает своих подчиненных, делает совещание, и договор карцерц. Шариа тахтун дошло الحكم دوت شو سنت. договоре тун мнение гала духо, тун гила до مسيري وشي حبه كناش يبتشنوني мнение гла духо. زبردال شو شورى مش دعوة حوالينا والني خليل حوالينا شو عادة اي انت شورى شو هين شورى قار عن سور جوتش В 90-х годах, ассаламу алейкум, в 90-х годах, как мы знаем, существовали ичкерийцы, подавляющее большинство которых провозглашали одно, а делали совершенно другое. Эти христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант, зашел сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. Появятся такие, которые будут говорить, это была фальсификация, Кадыров кремлевской. Да если я кремлевский, я горжусь этим. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Будет трудно, но цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасет нас. Наша конституция — это Коран. Если вы жили в республике, вы должны знать, какую позицию я занимал, когда было шариатское правление вводилось. Я всегда говорил, нельзя этого делать. Я был противником введения шариатского правления. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Da Ostagen Kelset, so Ахбахтун резу, Кестен, Келсет, и тяне метта дохста. Ну, когда-то мы начали там воевать за свободу, то есть завоевать свободу, независимость. Но не получилось, мы проиграли. Нам долбили, да? Ну, Рамзан раньше понял, он потом понял, я потом понял. Ну ладно, не получается. أنا إنسان دين أفتان سي دكتور دوشوات سوتان باين كنت بوي تان على سوتان ويلشي تان على يحاج ويشوشوات سنداتن زي مصبح بايزن كورتان روت يطلع الروتا أو زراتي اللي نهات بايزن كور مو ولا وين كوش بتوضون مو بنا إسم شقتو ديش كنت دكتور Хорошо, نجح سنة قوم تسلنا وقوم يقص ويسلنا سو كديرو عن إوارنا سو предат الحق بس предат استلوز все чакденез. Их вшивые души будут погашены, лицемерные сволочи будут наказаны. Да. قدامي ناخن ساك قرابيتي يو تعمو سابالبيتش مسماليكش بلي دامغيتوش إيادين يوسرش تغييت يا نفط أمه داخل ديال يندي عيا خليل الشريعة كيسود председатель غشار وغبيستوي وقول تول كويرتي على الدولار وانت دا قلت اذا هي ما يوقع شيء لك عروش نقال ريشينيات اللي قالوا يقع فيلشيا بين حال ده اسمه على مقاد تشتر ونادر مسخ دور باخن مدوش باخن اترك يشت انا شو ايش تدوش دوت ليلي احمد عجي
أحمد عشاك لو عمو وطين أحمد درسون موسى حسن وإدريس حسن حطهم بين ولا وأول هنا عبيشاتين درسون العوور ولا وضع ويتشل ده العوور ده المولحم مو جرانتي يسون حون تير تحجوا وعبوش شاشة كورت باقيتون إيوخ شيء جرانتي تويون سؤال أحمد عش سوشين كما قتش مفتي فوق شان صد على اي انا اسئله شو هذا البريزيدنت اللي يرغون الشريعه السوداء ور اخذ شيء شرف ظهوري شيء احمد عايش سئله ديلا انا شينا دغر ناقص الله وش اشي ناقص تيتر اق شينا اشتي تاع سويت يوتشل كاتش سكوت عن يوتش احمد عايش دالا بيمنا فوق نقطع سنديات سس مغينا نادل أوتشو موسى وحسن وتاني عبد القادر وكيفاش بدك تدوسون هذا مرة ترسون بدك تدوسون دي نعرف تيفقش أخ شيء اشتري شيء لا هو لا أحوال لا الرجال والشريعة السورية يشوف بيجات وين رجال يقون لا قاعد يصير أصحاب الله تارك الله زيت لا روح يا لا روح استقامل دي نيش شين بس حليلا لي يسوق قلت له يا حري هذا شيء قال دوك داس استاجم هما يلعيهم بيزروا أنا الدنيا بيعطي حبور بس صعب تاخذ هو واتر يشت ورمير يلا ميل هو يجي أسألك ديلا ميل جو عشان باتك بغاية ولا شيء صار $3 ديلش مصدر يزي خير برجال ديل ده بقى يو كذا أحمد حكور تقدون تأكيد $3 شيء حالوش Первым пунктом это имеющее решение, но буду там Ахмад Алиев эртик чугунся ва решение ячра. Эсэлэр от кандо до кыяматтина ах штел дэлдэр ояд дэлдэр. Кандо до кыяматтина دالي فيغمنع شيء دجودوش يو أحمد حجينا ختم من تومن نكسن شالح يسونا أساس دلري أحمد أسون تومن آلح كان دودوش إمتى دالي فيغمنع على شو بيحكي دير مدري بقدرك تعير هرغازوة تو يدات البيرو يكون بيرو يكون هرغازوة تات قصدنا وليني فيرغونا وشريعات كوسودا صوت يعني بديك رجال ونيو ريشاني أكن جاتنا إذا يصبح فتنو احترم ريشاني أحمد عجين إذا قيت أحمد عجين هون إذا قيت مجرستر أو إتآت راح تقدوشان ألباك وسلمان وأوتشوح إدريس وحمزات ومغاجو كذبك وأوتشوح أسيسان إذا ريسترهم هانت شينا شريعاتكم سودان ساري وكاردين غيف أتمني كلا الساعة ملدات احترم بونتم مسخادو سينيو شول إدرستريل إز أتمني تن إريشانير تريتي بونت اتعوقر نيس داتر مفتي ووشر تعاقتن بقوى ياتر ال اقا четвертый с 96 года по 2000 год шамил гилшот преступлений мелхил дошдать издик дошло هما نخشى شغل موسى منا أصلاً بيحكي. Вот духовный наш он делал он сделал в республике переломный момент. Он бывший председатель Верховного Чили, он осудил Масхадова и приговорил его к суду за то, что он затеял войну. И распустил связку. Переломный момент в республике сделал он. Путь, по которому оказался правильно. Благодаря вам огромное спасибо за все это. Чеченский народ всегда вам благодарен. Мы никогда не забудем то, что вы делаете. Мы когда надо духовно видим, а когда надо мы воины. Мы для вас все сделаем. Вам спасибо чеченского народа. Что касается предателей, они сами загнутся. Уверяю вас. Потому что, ну вот представьте себе, вот последний наш случай предательства, когда выдали группу наших нелегалов. Это же офицеры. Понимаете, офицеры. Человек предал своих друзей, товарищей по оружию. Это люди, которые положили всю свою жизнь на алтарь Отечества. Что такое выучить язык на уровне родного? Отказаться от родственников. Не иметь возможности приехать похоронить близких людей. Вы только вдумайтесь в это. Человек всю свою жизнь отдал в служение Родине. Нашлась какая-то скотина, которая таких людей предает.
как он будет жить с этим всю свою жизнь? Как он будет смотреть в глаза своим детям, свинья? Вот чего бы там ни было, и какие бы 30 серебряников эти люди не получали, они колом встанут у нее в горло. Уверяю вас. И это прятаться всю жизнь. Не иметь возможности пообщаться с людьми, с близкими. Это, знаете, человек, который выбирает такую судьбу, 1000 раз еще об этом пожалеет. А вы умеете прощать? Да. Но не все. А что невозможно простить? Предательство. Халиф, Gali family box, решение любое еще, да, ходил, да, любой, побьет нам будет, Охал, да, вот за Таннах, Аллах и Таннах умнах поймали. ешь батиш. Таннах никогда в жизни теша батиш. Мухичин, да, Gali family box, решение любое еще, да. إنا أستحول ويتقش عطس عشان تيجي أوكرانيا ده عجوي تروخش توجسن طب وين ورش أنا ما لنا بنسي وان وطق حاول حيزوي تشوخش واخين إيش دعوج جمع جنيه أسن سولي وبوش دعوج جمع جنيه شايف رزنا هين حاول إنها короче опровергнут типа Boyd dabon bu dela ve da was il chulo anti ya moto yok chula Erdo melo Muhammad wari Muhammad hoyesin familya خنبي هر هو شيء هسته خنبي سوالي هر حوي عجلة شو ما سو حجديش ما بيقول خنبي هر ويزان نقول سوالي هاتسون اش ديت نقوم زديت سنت عني شو نعوشي هو الجي ميكش دو سوالي سنت قويتم عوشي هو قال ما يوتعني فلوش الله تأخذ دعوة بوصل دين تأخذ دعوة بوصل دين الشرق سوداع الله زكون شدات شين ديش كيبر أخشنا رشات دخل بيلا بوش بوكي خوش ياتي بستدي Gali family box, da еще box, да, любой أعمد عش الله مهتن هلا Юкляч, ажале, юкляч, отсмотреть юкляч, дал юкляч. Аллах табу. Верховный суд председатель, он шариатский, нохчичу, а царь, гу нохчичу, хол, гудилин грдуал гечен, это да. اسم أعمد حاج الله خميت الله تعطوني زرشين خاريش Царь гулин грдуал гечен, примерно, да. И Путин доклад я шмиришон. Да. Кадырс, какой я вот доголили, нек замутите, нек бошь. Телевизор чё, локшмах бор, лесной проект, хагун солот, ничау, солило штык, шен угроз, след футбол. Все это махло кшель. И привет, виси, задумали. Сон Кадыров вопрос поставляет. Полмиллионной армии Нохчичу. Царь карьерги Нохчичу, фатхая. 50% туда, да, Нохчичу, $0 съеди. Клиент делал, что хочет, армия начала целую. Что самое сама оститана. Висит, думаю, Чина, я пытаюсь комендантных самотрегонного, чуть плат мусасияза, чуть и плат даяха, кицхакута, проблема, вот, я видрик проблем бил. Вот, зачем, да, что салат был, что максимум, что личный трактор, опа, понахуй, что салат из Кадиров. Да, там, с Кадиров, брат, вот,
أساسا وزري نصون يوخ يحبو نصون قول يحبو خوش بوسا وزري عند نقصان لسنا برات خيجي تصان كانوا آرينتي مصر نتحل وزري طبعا دعمو هذا إيشيو آرين دول إيشيو لانش دول إيشيو وانا أوش مغلق بيرز وينو دلائتا أشيو بيو بيرزويات نتفجاكاية كديرو عشان كان كهدوتش يقر يربو كتير كديرو أبشي عبورجات إن سان وشو عباها مباحو ستيبنا حاجة إن هون حين وصل بالوجري هنقول له من الأسدع أحسن لين تراولي من دهول مش طمع دوسون وأنا تلا أرفض وبشي حاتفية متحيط مراونا نيسو أنا لا أحتاج فيه قمع Stipno zajec, lagava, det så nu. Uši den da ta megel, ja, da megel, любой разный театр. Del da bu yana. Ну, коток Ayısı, девушек. ayısı, sen ayızı pensiyon o сотрудник. Мухти خلاتنا televizyon şu aval. Ona beyno usabos. Şad söyle o الحق Nohçelüç, segiro, Ali, nohçel. Saat o nohçekum hahvaş fazla. Sarıs busol den şuat. Kovido će Nohçel nohçel, direktör. ayel boš, vada da dođe. Да, с базарю холк, я хош, шо пойд боч, лив на Nohçel, боч. nohçel, ayelum şu boş, da sasıyutar, moslu etsa, setsu yakın nori, etsa lakin. Yo destatu naqdat. Şu amsa iyi. Аташ батяш. Del da essa hon tamshin da finzi metsuyo. Etso han hayos de chios. Sa şu met doğru duytu Hayır, хейхер да ца. Sabirto z моя летна хочу там, sabirto z yola, чего бичку. Что met doğru da ты что доглош. Да халоч да. Вот это сразу по его голосу понятно, дючим ладешь, ала от них ечь молодуис. И бери умшталил дешь. Ай, нохчел ты версом верзрушила, вот ça, хочу ли вали, да, истала. Милвар, да, а мост он да, что он подозрение шупа. Во Милвар венок берет. То дючим ладешь. Хозащищать вина оркес, о, хозо хизо бош. Да, Милвар вот. Таландуи. Он декариза милвар. Тарандо. Сеон чуи январин, сеон виса ур, таран вистул Султан шау. вазири. Султан чуи нер. Султан шо сельзам адышу. Султан сон уля. Akad belli şu. Ayısı. Akad belli şu. جمعة مي بايع. Ayısı, biz gayrık işte. Чао. Серьезно, ayımda şey guaytiş mi? Чуи оно, чуи на лёха и СМ выход бистел, я зейн. Чуи оно, связи вала, личку чувала шешни. مزمن توكس يحلي وشك ملور واز إيتا وقصون. Abu Hureyre. Полностью обе истории ходят. Как это ясно? Маша думала сяги. Конкретно обе ситуации мосом получше. Тулукшки надо organizovat. Vay vay bir situasyon. Zaten bu sal bu. Gal galvijat ne znam, bola isto meš. Ayısı, yok yok.
أريو دويش خلاص هي مواتنا شيء بايماس لين أريو خليف ماكس والله ماكس وكل حد يسويش دويش ماكس أوقع دوكر أوقع أوقع يو دوكر يساعدوا دويش تانك не хотя соца деца бо алдумач бо кука мелдва глава очищения с помощью камней машаллах сахих аль-Бухари 155 хадис сообщается, что Абу Хурейра, да будет доволен им Аллах, сказал: однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде, я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, он сказал: оружие ветчина охуч найди мне несколько камней для очищения, или же он сказал нечто подобное, но не произносите ко следу сухого навоза. Тогда я принес ему несколько камней в полосой одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся и удовлетворил свою нужду. Он воспользовался ими. Предвещал, что толк шалец ты дом, да? وصح حبايمر وليلين هم دقوا يا حسين حوالات سنة الله وديزا يوم شوي وصح حتوخي ناخل لامز حتوخي ناخل ديشتو أبردورك بس تيش ديشتو حوالات سنة الله تحققنا خونسة تيشو تحققنا خونسة تي علام هون نسي حدا انج بخاري وقون لامز حدا انك بخاري وقون لامز حدا انك سؤال ديشتو لامز هون بايمرس لامز دينسا دينامز خاي هون بايمرس لامز دينسا خاي أصلا بلامز مودك يك أوكشلوك شليل شوتوك يك عبيد باب لامز ده يا ده вообще голову шło إيش ما تتذكر خليف إيش خجات خان بدلك Сами десиная هو شيء أي أنواع آخر ورثي عمين بخاري конкретно ميلا سيخ It's Bukharis el lamos de Ashuha. It's el dol iqobal hunsadwa. لامز دو ديسك لامز هون حدا مش حدا يشتوق بوز اوران شو لامز حقين ده حدا يشكا ديتن لامز دي شو حرق قوبل hunsadwa بو يخليك بايمس ليلة انت hunsadwa قيس ولو أنواع سؤال ده بايمس ليلة بو يخل تي hunsadwa لامز سن طلعت ميزة هم يتوروا شوية لامز ده ديلندو ديل عطيتو الله وشوات مصر ديل مويت وديل يتحقق شوات الله خذيت كده في متديرنا وانكر متدير ايه شركتاش مو خلي هو شركتاش شو تقول لك شرك ده حقوق شو ديل وشو الله خي ديلي الله دوات زوب ديل روح أس عامور دوشون ديلي الله يحمله شو عام تدي شو خيته دوش ذات وقتها زيت شو دام خوتر ما يسا إيدا هو بوش ليوش ما بوشو Окажал, да, зина, дейл милу. На чеченском языке дейла переводится как дело, английским, что означает божество, создатель верховного божества. В современном чеченском и ингушском языке это слово часто используется для обозначения единого бога. Это чеченская мифология дейла — это демиург, создатель земли и всего живого, которого подчиняются все остальные божества Бог. Он также является отцом Элты, Эштра и Тушоли. Додо и Чегори, Пашгари, Эраги, Тушоли, Бош. Ишбуй, Охажал, Охразный Бонаш. Это... انت صوبة عجل انت عشت عشت الله هو الله انت صوت نوزل صديق قيتم سقوطة قويتر بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا قويتم يا الجان عجل هر قميالدين ديل قميال قيتل اش ديل هر قميالدين هر شو الله هو دين قميالدون ايش دون شو قالوا يا خز ايش دايتن شو الله هو يبون كسيرونا 4 سورة 4 آية
Слава يلا Аллаху مشهور والبلا عمود والبلا فانا هر هون دقا عمود الشنوق إذا هر حقايت إلوت ستردوق إن شاء الله شنو شو إذا رايك можно женщин, если именно владели ваши десницы, Бог Аллах. То есть для вас запрет на чужие жены, кроме тех, которым овладели ваши десницы. То есть невольниц. С ними вы можете совокупляться, Бог Аллаху, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передает, что Абу Саид Аль-Худри сказал, мы захватили несколько женщин в плен бою при местечке Аутос. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка Сас. Тогда был ниспослан аят. Аллаху хадайтник. Ажа бол балай, сраз хадайтнах. Аллах связывает, аллана я зудри данис побешенет. И замужние женщины, если именно владели ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Это. Ажа, нахчи кома 400 лет уарцхол шо. Так ока, карбяка, не я зудри бац, айса. Иш данис побешенет. Нас везу упа постоянно. ونوحشن أورت مطولي سيادة أوات يا حل بيرمر موت ووايتنا يخيل لا أتسو نير زدري كرباك بستراز سيادة أول شوي تدعب البيرمر شا Sangue rete ديش اشتسو كوبلات بو كودو غان business اللي وتصعدها إيش تخيل لوك كوبلات كوبيت داش يوركش يتش ساعات يوركر يتر انت свой Эдуаша Амор Дукан, что дома язин. Что означает نقاندي عامو مديز شو دعايز وشوي دور آخر وديش يازي عامو что означает слово совокупление. عجل إكران عجل بسم الله الله خدز чудовище معا худу. Совокупление в русском языке в первую очередь означает половой акт, половое сношение. Это также в более широком смысле оно может означать объединенное совместное действие или состояние, когда что-либо соединяется через половой акт. Через половой акт соединить беш. Аллаху. Карбака, не зудри соединить беш. Аллах. Момента море. إذا قيتريو совокупление Бог, куда мечо дам цон харуй. И дез эч дюшен лелхор. خلي قطع هم ده سنخز общий мелвол поймер масуш 200 мел 240 124 тысячи посланников. Посланы, ух, сюда. حجلة الشاب بقدع كاس هو Посланы свободно эротические путешествия. Так еще хинсотахан поймару, так садуезал поймар хуй. Иш сасвязима бахцер и тум позвоночник чё. Ну, короче, ишт махазасуны. Единственный дахер. Последний дахер дага иу Мухаммед. Так и поймарал чуна отдельно да хуй Аллаху вадвасина суны, короче. Дин вадвасин сун как бы. أو فيغمرشي مو كران تان دواسين ام دال دو مو دواسين ريحت تعمل شغل وريحت باراشوت تشقسنا باراشوت لا اسويتلنك الرتنو اسويتلي تنز وضعتنا خلطامبو ايش تم دوك цер цасвяжи бах шадерги значит цера Каран нес послан цолха забол нам хумуатан нес послан дин я задин даши буква штата святой хом сигал что я таянца гневца
киношча гоч та сер локет иш стиглар чуда энду мач наха буйхан سونا ترغوريش وأتاهم حاجة بيمرو زي ما شو عن ده قاعد تعكر يداش بيمر قاعد تعكر أنت هو يتعاقد نتازين هذا بيمرو سلام نعطيته Dice, جو بيمر وهبوش دوغ دوغنت أدمش سن دتو دوق معنش دو ألج أدمونت أولج это соответствует любой методичной выкрутиться до момента коррекции. اللي لامبا الديناتر تكيك حقش جين هذا ну волшебствош хиеч и что воспринимать дашь и мультик и тюльнш и сказки что хада ваш tu пизнает юк натурально هنز صدق شده لبای اور مهنخ تسأل يخي وغو دشي دقم مدائن حشت ما خلص سازو شباخ وشوزة لكن خدع يعني نخيش برضو شباخ ولا ويتين يستع يدق بركة تخلدو ويتين واخلو أنا بوش صهول بقي باش تنسن إباخ ولا إقواش دور دوش أتصل بيرتك دوي مقشل يوي هر دوي وزوين أنا سام ده ليه إشاعة دقيقة حد يشكران شوائي أي شو أتعرف سو يدين سنين باش وزور بان كي هما دارسن سو دكتة حالة قلتن داجة بيخل يبو دادوش بيخل تيرمريوش وصل يحدو بالنتورال شاش عربو أبو لا يحقيق بيش درسان Ser i normalno hon smodu ena, etiko. Ser normalno hon smodu. إبراهيم راموس ده واتسون почти у البنسيون وصلت مرزا وحاول انتريوش مش عايزه يشوفه Nog chciałby wiedzieć. не знаю вообще-то شيء دين заслуженный пенсион وده شيء بوابن И мундуалин скетчуваться, я дагестанец бош. А что, я начал дискудовали сделали. وجا نار ما خلينا نار عشان يقولوا داعش معقول شويتون أول بينه أول Syyliä löydä. Sen ya Dagestanец, ya Чеченец, Кабардинец, Аллаха везу козунц. سندر خلق وناخ قلبوش أز بلخي لتصديا طلع بيفنوش شو يدي ديك شي بيو حاجة هذا اتسال بوتي وقع عش كرواش زدر تعب ولا جي ولا شتي عم سبالي ده ده rolig opsens i løsvold, et sultan er rolighed, som i sondel så roman tager til duk, så ram til duk. Et han det kisner målsvart. Et han gedur svart shit i baten, et bøy og ulsje rolig optan her din du til å opplytte så lubøy til det. سندر لدوغيتا هنز دك بير زبرتيو سوخوي زكون ده الخير Двадцать, 30, 40, 50 тысяч душ, что коньяк.
وقدر كمان ديش شاش بغاب والخيية يوش شاش تيبوش ناخنا زبرت يوش كروينا ويخ مل حاجة كروينا بسو كاقوي واولش خزة كواندو خزة ربيكي سامر عنصوي خزة خيش اتخروش جزن ميوش مداتي سوي شي دخم تخلا شي زوجم بعلق حاجة يحخيتان اخش داق نتك بوج شي سمع قيوة Kijk, hij met joh. Wat denk je? Milua Vičuk, Boris, Milua Vičuk. تخلا سيكونسة يو Ja, belki şu züccün belki hacı ya çıkarıp mı bu? Bir hukam aldı. Mutagu. Düz. اخش مديزين لبوي هما برنيتي وغانا عبير صوت Kar çamıyor. Sade değil ya. Kar ne modası. وعوار ما بيت spēl bija čvons. أصلا ما كاركو تدويس أبيزاتنا أصلا ما أبيزاتنا إشتي كونشنا الكاش ما تيوس كيبش ديبواش إشتا بيتا هو شي ديوزر Nē, вообще nельзя. أصلا ما بلخش ديات أخش داك متك بات أكا هو نعري خوش سويت قاد ودا أخش حدا وعد الغنتي عقل نلو تيوبو اشتغل إيش تحيز واشي أدم تحك وستقى وجدا مش أحكر ورتي ودي درتي رسي روح Rasi era bola biedok началось, да, цутюхан. Bola bast bos. Ну, а бес раздырава шиквак кварта херч. Era лах biedok bol стройки вона. вот اللي يلوش عاشمك ما اختاق صح Бацах вообще тукан ждак лючек, а тема датциг. وأز لينتي شور مال ولا قاعد ما ديرتي قاعد أنت دقل با Boris, hoe maar lente zo. Malar вообще дух да твой, да, вообще, да. Вообще, да, полностью. خاصة يوم ما دوك كيز لا بيتي بوس Вообще, ну, ты что, малар дух, да? Датцам ба эсэм лен цаэр Да буду хадaki гаске ресторан яхтедек малкалад очбу. Ну цан наверное ресторан эдэлна цалат тошик юхта эзэ цагаан. Ну даях на бахкас. خنكلا كيرتا تكيز بوت كنشيو ويعلق دين ملاش دوخش بالنوخش زودري بوت كنشوتين يشق بو بويز مع يفتح بس خنكلا دبان باني لا شاي كيرتا دو تيري يفشو أخذوا تعبوا Туриш, ты бежишь в ресторан, твою ты моей по закону, без градмабацию, в любом случае, дух дочь, да, что إذا عم تعم دريز تقعدوا توريست تقولاش تام قولاش خزر سول شودان هالشي أو تأوخش خانة مغاش كلاوان هاي تأوخش مورد إيوارو كان تعشيش حين دلار بيو دلار هما تو حقيقتي زراني تليفون توخي أو تكن جوال وقتها إنه مش شنو продавец махтух сразу. Продавец махтух сразу. Телефон тух. Менты. Так оз менту вайчарга хуяли. Это новогрозный яли хуяли. Это га. Легче пост.
سعر إنهم حيوش ستسأل ستدعو ولا شمانتو هذا هو مش خوش ولا شو أخشوا سعر هون ده شيء موتو خلده Значит, вы сейчас Юлии доля букву بودر سوازوك تس سولشنا موتو خلق هكذا كباكلو ögöre stotышlok ya 50-шлок, цена 5-шло я 10-шло, продавецам. А за эти 5-10 тысяч сразу телефон авите, что минты школ, теперь минты уже вычердал он. Лишь белых беш уже не шьют. Это не скамуда, таблетки تعمل мод беш. Лишь уже не шьют. Ну, короче, бодыгаш и حالم بورخ تسلي جديك ده أدم خلق داش بورخ بويزة تأمن حانا وشا كبرت كوش توكا توركياش بصراحة Короче, SM молчун, да, кардон, все равно, проблем нет. عنده كاردو Да, ده десем, отцу халхаджем, самечи да, сумма отцу халмольфло. Духтунде, молшек, орден молшек, по большим праздникам, але да, види, дитахцу уже, в конечном результате, поэтому шметикшу, понятно, Аленту, кенах, алента, хилар, хупает, будто чуван, и это сахай. И самолетер уба анду. وصل الدنيا واحد таблетки хош بدات قيمة خوش مدتان Din busul din doldur, busul din ya samuk doldur duk. Значит, дует, а busul din модер дукой, что дует, а кадало ма дует. Ду, ой, сейчас я смотрю, это лучше. Все, понятно. Так, как-то, так, сяду. самогон аппарат шуешь бачок божла ваях киз молшун проблем нет Любой, да, Азия. Черешни, син, хачи, разница, я свой чухла, серглаги, там-то твои, я свой 90 градусов, соу, я спишь под окном. законно та бо сезон Фруктовый, спишь под окном, да что декойсон система Бензин, как квашдан, да, влияние йокса, один юк Шунда, сделал там информацию еще. Любой я sen голзалю. Спирт мода, кашу мумал дел, меча дух. Любой умят, я хочу дух. Ну, это. Шум, хайвал. هسه جغادة أول اشتبعت مكشتو جغادة تقواس مكشتو يا إنسان جغادة وش تبغى تبغى عبارة. كيلتر حق وحشي عيسى هم يلزم ترى أصلا يما هي قلدو شعديش يعني حيبدلوش مضيهم كيتو خيمي فيزيك خيش يعني صار بروبليمات ويرخيتو عيسى يا نصغر إذا كيلتر حقيقة إيش حوداتك حكيتها لبوي ومات حليول شو سين حاج رازن سياتون براك لبوي كرتون لبوي ومات Просто карточ, ürüpşa, çıkışı da, takir dersi da, işe doppa, sinkwa, şeyle çıkır tadak kuşlu koyuk da, yeter. Edik do. Акил шекер, что-то литр самогон, чисто гандол, дон. Просто так, канца, сухое вино для. Хаз, тажим сырк, чайный, эхан, ах, чуть дрожь таси. Шекер таси. Ты резиновая перчатка доли. بس حلدوسلك دونشا شارسن بس حلدوس упасть مدني حي вино مقدوقة Степан Николаевич.
حرم خلول دوي از احمد شو تس حيج شو تس ناعت شو بعد هندو Anoshi šo ir bijuši bol palki iegošana, sanīgi gama gār boški iegurbuji, kuš esman haram duji. Kailo dolu. Molnaš motlu ليش baya اشتو هون ليش اشتو هاي بانك صوتي وقتن شو حيج بوش Mažo حيج sagatavošana. حيج يقن صوت كبير وش عمل ايه اشتم خمس دون اشتم الكا قلوش أباك خليفي تعام قوات الدرس خوش تردو خليفي جخات دول شخينا عمل مكشلوي غازوات دول شخينا عمل مكشلوي تاق سون جخات غازوات تعتير خياطة سون هيتلز أكاس رازني خلقش تاقي جخات دول شخين مال مكي غازوات دول شخين مال مكي مو سي شو جثة دولشين عمك غازوات دولشين فمك غازوات دوش نوح شي خمن شي لاخ برواش شي موحك برواش شي قوم دو عارو شو وجهة دعوة الله خزكون داخ وقتو نيخ ناخن تتس عارو شو تسون مجي تيبع تنعي بولنس تديو قزل خل حيتاهم مصوم توخل داخلت حيتيق وستلت خبيشن بولناخ بحثن ويمرس زي الشهد نقي Можно ли нападать на спящего многобожника? Результаты чего могут поставлять их женщины и дети? Ничего страшного, ты бог я сказал. دقنق أوقان كايغو قربا شبايا قشيش Интересно, буду это уматя, да, это юю олю. داخر مجر دوي هر مجر داسي هر مجر دوي هر مجر داسي بوش ده دق ديتين وي هم شتاس يتعسير هنا حيكات عدوز البلاح تحشيش ماخش البلاح لولر ناح بلاح يصير مارشو شو لر يورقو ملر قيش ولا قدك ديش ولا أحر دا ديز أحوش دا ديز أحمون يعني انك دا ديز بوش تاخد كيدات تنحيق مش سبورة استغن حكيت عدل بيردات تني يمارشو لر يخترقو قلت دات منوش أدمي لر نوي إذا دات تعني مارشو تغير شتا سرقو يتغنى يدينا دي قدك خش دات سرت سمكوان وجد سمكوان تعامت سمكوان دات تعتامشي هم دوكيس تعتامشي هم دوكيس تسمى هون تسمى دات شادك تسمى شدو مارشة واتي ماتر دو إيش تنكش بيش بوش بو ماتر دو سو قيش نكش أجواب بردو شو دير وات سي كش أجواب بردو شو تاسو مارش خلو يشوات برق خلو يشوات ناهن تيش بيك بيش واتو ناهن تاع خارج مشليل واش واتو قي تا وهمش دات يبقى ويش واتو وهمش تيش بيك دول هما تا كيلو دول هما تاني ودات ونك دات اللي تاني بيخش حبوش بوي نوخشي دات تاني إتاق إتان خوات واش دا طاق اللي عايا جرنيتsa خواتين داس كلت كاين هرمك داس وندوني داس شيكواك إشتوات وبيزون شيكوك إشتلات ديزون أنكل إشتوات بيزون بوش دات تهم دوتوك دين تنو دات تعيتس ماشي شين لو شو ذكر دور شين لو شو جيرخ دور شين لو شو تيتسا داخل شين لو وي زيارتي وبشين تلو تودر شين لو شوي قيا غولي الواش وجا غولي الواش وتعا ماشو تعني وغوشي ماشو اشتغير شتاتر تع شارك أجري نيشي نخلي قردات انت انت والي وقع ثم تعتس ها غاسكش يا وريسبوبليكا تريش بويا غاسك بويا تان مال مقواش دويزا دات عووش وبدلت من ذات هو حاجة بغانا بوش منش بوش والصولدات تان هم مقواش نقش مقواش يهو رسيس كده كون دوي يا شريعة دوي هو يهودو إذا وابشي